Fij sob lus no rau peb cov niam loj, peb cov niam tsev uas peb tau xav hais ib lo lus rau cov poj nrauj poj ntsuam es hais tias nej yog poj nrauj poj ntsuam lawm, nej kheev xiam nej tus txiv lawm uas nej tsis txhob tham tham peb cov txiv, vim hais tias nej tham peb cov txiv na ua rau peb lub neej yuav tawg. Yog li ntawd hluas nraug muaj coob ua cas tsis ho mus tham lwm tus, tsis mus tham yog nraug yog ntsuam, tsis mus tham hluas nraug, es ces pheej mus tham luag tej txiv, tsis muaj qhov muag los cas, ua cas poj niam ho tsis txawj sib hlub. Ces lo lus no tau thov, muaj ib tug niam hluas tau thov kuv hais tias kom kuv pab hais rau cov poj nrauj poj ntsuam yom. Ces kuv xav hais tias peb ua neeg nyob lub neej poj nrauj poj ntsuam tsis muaj leej twg xav tau na. Lo lus tias poj nrauj no nws yeej mus tsis tau lawm tiag tiag nws thiaj li nrauj. Muaj ib txhia mas yeej yog hais tias deev hluas nraug los dab tsi mam li nrauj los yeej muaj na. Qhov lub neej poj ntsuam ces tsis muaj leej twg xav tau na, tsis muaj leej twg xav tau, tsis muaj leej twg xav kom yus tus txiv tuag, tsis muaj leej twg xav tau lub neej poj ntsuam uas nws txom nyem. Tiam sis lub neej no yog nws cam pes lawm xwb nws thiaj li tau muaj. Yog li ntawd thaum uas hais tias ib tug poj nrauj poj ntsuam twg uas yog tham tau yus tus txiv los sis tias yus tus txiv mus tham tau tus poj nrauj poj ntsuam lawm, kom peb cov niam tsev siv hlwb, peb tsis txhob siv a loos. Vim li cas thiaj hais li ntawd? Vim hais tias yog hais tias peb tus txiv mus tham tus poj nrauj poj ntsuam, tus poj nrauj poj ntsuam tham peb tus txiv no na, nws kawj caj ntawm peb tus txiv yog 70 percent na. Nws kawj caj ntawm tus poj nrauj poj ntsuam nws yog 30 percent xwb. Yog peb tus txiv tsis mus thab los sis lawv thab raug peb tus txiv, yog peb tus txiv tsis yeem ces thiab nws tsis tham ces nws yeej pes pais tsis tau li na. Yog li ntawd nws naj thib ntawm peb na yom, peb yuav tsum hais peb tus txiv, peb yuav tsum hais peb tus txiv kom peb tus txiv nkag siab. Peb yuav cem los peb cem peb tus txiv, tsis yog peb yuav mus cem tus sab nraud na. Thiab muaj ib lo lus hais tias xav kom cov poj niam no nws txawj sib hlub na, cov niag poj nrauj poj ntsuam na, ua cas tsis txawj hlub cov niam tsev, ua tseem tham cov niam tsev cov txiv na, es ua rau es lawv lub neej yuav tawg. Ces kuv hais tias peb ua neeg nyob lawv tsis muaj txiv na lawv tsis txhaum na, lawv yuav tham leej twg los lawv yeej tsis txhaum na. Tiam sis tus txhaum tshaj plaws yog peb tus txiv na, vim tias peb tus txiv nws muaj poj niam na, nws muaj poj niam nws tsis khuam mus tham tus sab nraud, tiam sis nws tseem mus tham tus sab nraud xav tias nws txhaum 100 percent yom. Tus sab nraud ces nws tsuas yog hais tias nws tsis muaj txiv ces nws yeej tham tau na, nws xav tham leej twg los nws yeej tham tau. Qhov no nws yog qhov tseeb na, nws yog qhov tseeb. Yog li ntawd peb tsis txhob mus kub rau tus sab nraud, peb yuav tsum kub rau peb tus ho nyob hauv tsev, kub rau peb tus nyob hauv tsev. Thiab lo lus hais tias ua cas peb poj niam tsis txawj sib hlub, peb poj niam ho txeeb ib tug txiv. Qhov no nws tsis raug leej twg, tej zaum leej twg kuj yuav tsis paub yom. Yog li ntawd qhov tseeb lawm tiag tiag tej zaum poj nrauj poj ntsuam nws yuam kev los nws yeej muaj ib yam na, nws yeej muaj ib yam. Tej zaum nws raug yus tej txiv ntxias los nws yeej pes pais tau na. Ces qhov no ces yuav kom peb ua siab loj loj. Vim li cas peb thiaj ua siab loj? Peb hais tias lawv tsis txawj hlub peb no los peb yeej tsis txawj hlub lawv ib yam os. Vim li cas? Vim hais tias peb yuav cem peb cem peb tus, peb tsis txhob mus cem tus sab nraud. Vim tias lub npe poj nrauj poj ntsuam tsis muaj leej twg xav ris. Hnub no peb tus txiv mus tham tus sab nraud ces peb tab tom yuav ris lub npe poj nrauj na. Yog li ntawd peb yuav tsum kiam tuas hais tias peb ua neeg nyob peb tsis paub tias tag kis thiab txoj kev tuag qhov twg yog los ua ntej. Tej thaum peb ua poj ntsuam, tsis ntev peb yuav ua poj ntsuam, tej thaum tsis ntev peb twb yuav ua poj nrauj. Thaum es kuv pom ib txhia poj niam na yom, thaum nws ua niam tsev mas nws niam heev npaum ub npaum no, nws mas leej twg tham nws tus txiv mas nws mus caum ntaus caum tua rau ub rau no. Tiam sis thaum nws tus txiv tuag kiag los sis tias nws tus txiv muab nws nrauj na, nws mus tham luag tej txiv no tseem haib tshaj es lawv tuaj tham nws tus txiv lawm thiab. Yog li ntawd qhov no nws yog ib yam uas hais tias peb yog tau kam paub, peb yuav tsum to taub hais tias yus neeg tsis muaj txiv lawm no, yus mus txog tom tej ces txiv neej yeej thab, nws yog lwj pub ka ti. Nws yog lwj pub ka ti. Yog txiv neej tsis thab poj niam los yeej los tsis mus tham tau ib yam. Tiam sis cov poj niam thab los nws yeej muaj ib yam. Tiam sis yog tias poj niam thab lawm tus txiv neej lawv tsis xom cai tsis khe, ces li cas los txoj kev hlub nws yeej mus tsis tau. Yog li ntawd kom peb nkag siab ib qho me me hais tias peb ua poj niam ib yam, peb yuav tsum nkag siab txog ntawm lawv lub neej, nkag siab txog yus lub neej tag, yus nkag siab txog ntawm poj nrauj poj ntsuam lub neej, niam poj nrauj poj ntsuam lub neej nws zoo li cas. Qhov no kuv tsis yog hais tias hais phwj kom poj nrauj poj ntsuam nws siab, nws tsis yog li ntawd. Tiam sis qhov no nws yog qhov tseeb, nws yog qhov tseeb tias peb cov poj niam peb cov niam tsev uas muaj meej mom, peb cov niam tsev es lub neej zoo zoo, peb nco ntsoov hais tias tag kis thiab txoj kev tuag tsis paub tias qhov twg los ua ntej. Peb nco ntsoov hais tias tag kis thiab lub neej uas sib nrauj qhov twg yog los txog ua ntej. Muaj ib hnub twg nws mus tham tus poj nrauj poj ntsuam ntawd nws muab koj tso ne, thaum nws muab koj nrauj nws muab koj tso ne, koj ho yuav mus tham luag tej txiv. Thaum koj mus tham luag tej txiv mas koj mam li yuav paub tau hais tias yog vim li cas ua poj nrauj poj ntsuam thiaj mus tham lawv cov txiv. Thaum ntawd koj mam li paub ces nws twb lig rau yus tus kheej lawm. Yog li ntawd peb ua neeg nyob peb yuav tsum sib hais kiag, saib kom tau lwm tus, saib kom tau yus tus kheej. Kam thiaj tias yus mus saib tsis tau lwm tus, nws tsis yog tias yus saib tsis tau lawv, tiam sis yog yus saib tsis tau yus tus kheej. Yog li ntawd lo lus hais tias peb poj niam ib yam peb yuav tsum txawj sib hlub, no mas yuav tsum txawj hlub yus tus kheej na. Yus tsis txhob mus hlub lwm tus los yus hlub yus tus kheej kom tau tso. Yus tsis txhob muab yus coj mus piv rau lwm tus, thiab yuav tsum nkag siab ua neeg nyob. Yuav tsum nkag siab yus tus kheej, yuav tsum nkag siab lwm tus. Nws tsis yog tias yus nkag siab yus tus kheej tas li tas li xwb. Yog li ntawd kuv pom coob leej coob tus lawm uas hais tias nws coj nws tus cwj pwm li ntawd, tiam sis txog thaum kawg nws tus txiv tuag, nws mus tham luag tej txiv. Txog thaum kawg nws tus txiv muab nws nrauj, nws mus tham luag tej txiv. Thaum ntawd lawv luag hais tias ntuj npam yus. Yog li ntawd peb ua neeg nyob kuv tsis tau hais txhua txhua tus na, tus niam tsev zoo, tus niam tsev coj zoo los yeej muaj, cov poj nrauj phem phem los yeej muaj, poj ntsuam phem los yeej muaj, cov poj nrauj zoo los yeej muaj, cov poj nrauj phem los yeej muaj. Tiam sis nws yog ib qho kev kawm hais tias ua ntej peb yuav mus hais ib tug neeg twg na, peb yuav tsum siv hlwb, peb tsis txhob siv peb lub a loos. Yog peb siv peb lub a loos xwb ces peb xav muab cem, cem mob pim, khau pim, peb xav cem kom zoo peb lub siab. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag nws tsis yog los ntawm qhov ntawd, nws tsis yog los ntawm tus poj nrauj poj ntsuam ntawd 100 percent, tiam sis nws los ntawm peb tus txiv 100 percent na, nws los ntawm peb tus txiv 100 percent. Hnub no peb yuav cem yuav ntaus los peb cem peb tus na, peb tsis txhob mus cem tus sab nraud, peb tsis txhob mus hais tus sab nraud. Yog li ntawd kam thiab tias yuav mus hais kom lawv tsum, yuav mus hais kom lawv li ub li no, nws yog ib qho uas nyuaj. Lawv pauv lawv tus kheej, nws pauv tsis tau, yus yuav tsum pauv yus tus kheej. Yus coj kom zoo txog thaum kawg yus tau zoo xwb. Yus tsis txhob muab yus coj mus piv rau poj laib, yus txhob muab yus coj mus piv rau poj nrauj poj ntsuam. Yus thiab lawv sib txawv deb, yog tias thaum twg yus mus cem lawv ces thauj tiag tias yus muab yus coj mus piv rau luag.